You see why we dey always dey talk say make person dey speak up, make person dey come out dey talk. A problem said is a problem half solved. To drink with Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time or you just come across this channel, please consider to hit the subscribe button, hit on the notification bell so you will know anytime we put video. Yeah, thank you so much for coming around again, and God bless you. So we want to talk about these two couples that they died on Saturday, the same day. Na the husband wey be Dr. Ben Okigbo, na him kpeme his wife. After he finish his wife, he tried to use his hand to finish one of the son wey dey 21 years, but that one come dey strong enough to defend himself. He no come fit, then he come finally finish him own life. But na Sahara Reporters na im make this news, and even Sunrise. And this one happen for America, Texas. And this man na doctor, he dey work for, they say na medical doctor in Austin. And him wife na licensed nurse. Teresa na im be the wife name, which means she go the school of nursing. But I no know wetin happen before the man take this decision to finish both of their life. And they no be children again o, they be 50s, both of them 50s. I mean, 50 something, you know. And I no know why the man decide to just take this kind of decision. But when I go through the comment section, I come see wetin some people come dey talk, because the news wey carry the incident, they no really analyze wetin happen before this man take the decision. But for the comment section, some people come dey talk say, "Na wow, she want to dump him for another man with that her age. She has seen the light now. She is oyibo woman. Lesson to others." Then another person come still comment say he has battled up a lot of anger for too long. Instead of him to walk away and seek counseling, he choose to end it this way. Sad. Another person come still comment say, "It is well. Only God knows what the man has gone through to the extent of committing murder and suicide. Please, let's learn to speak out before it gets out of hand. Though people don't really care, but at least one person or the other may care." So many comments. Some come still talk say it is becoming too common these days. African women are overwhelmed by the power and protection given to them abroad and become emperors, but killing someone or yourself is always wrong, no matter the situation. Then another comment come still talk say, "Oh my goodness, family that's supposed to have peace and harmony, where love and kindness should thrive and overflow, are sadly fast becoming era of hate and despicable violence. Humans have indeed lacked natural affection, even for a close family members. Blood is no longer thicker than water, but cheaper than chips." This last comment, it come even shock me so much. "Surely it's matter of the man knowing the woman was cheating on him, and also the children are not his." This last comment, it just make me dey think. Though people fit just put comment wey they like on any video, we no really know whether na truth. But this man, he no let anybody know wetin happen before he take this decision, and nobody know now. Maybe the children, they fit get little idea, but the children still dey face this tragedy of wetin happen to their parents. So I no think say they dey in a better position to analyze anything right now. Dr. Ben Okigbo na from Idumoji village. If you guys can remember, Ned Nwoko na from the same village with him, Idumoji. village. Wetin really dey happen for that village? A lot really dey happen. Dem never even talk about the crisis wey dey happen about their land fight with Ned Nwoko. Na dem come still dey lose another son again, doctor, medical doctor wey dey for America. Na dem just still lose for that village again now. And the wife na from the same Delta State with him, but that one come from Akwukwu Igbo. Dem say na the same area there dem dey for Delta State. Wetin dey happen to Idumoju people now? Because e be like say dem need to appease the gods. Na joke I dey o. Why this man will take this kind of decision? I think it's high time we look into this matter seriously, because e don dey common too much, especially for America. E dey happen for Europe, but na America own come common pass. And the most people wey be say this kind of incident dey happen to, e come dey be all these women, Nigeria women or Africa women wey be say dem get license of nurse, dem be nurse. Because if you dey look am from history dey come, all the women wey be say their husband don kpeme or kpeme their wife and kpeme their self, dem dey be nurse. Wetin be the challenges wey be say dem dey really dey get when all these things dey happen? I think government and people really need to look into this kind of issue. And again, most men dey complain say once dem don bring their wife come America, dem don say make dem go school of nursing, dem don be nurse, dem don dey get money, say dem come dey get post, dem no like to be the woman wey dem know for Africa again, or the woman wey dem carry come from village again. Most men dey complain this. And for the men, I no think this decision wey dem dey take say na the best one, because dem no dey learn from other people own. At least those ones wey don first do the same thing, wey be say dem kpeme their self, kpeme their wife, like that Cameroon one wey we talk about and others, at least dem suppose to don learn from them. The problem now is dem no dey talk come out when e be say dem dey inside the situation, inside the matter. Dem go dey swallow everything. Nowadays, brother no be brother again, sister no be sister again. We dey era of social media. So many platforms dey there wey you fit pour your heart. I believe so many people wey bring their matter come social media, I never hear say anyone don kpeme himself or kpeme him wife after social media don carry the matter. E no dey happen like that, because from there they go fit know what to do. They don know their mistake, they move on with their life. Though they go laugh, they say, "Hey, you bring your matter come social media, you no dey shame, this and this." Yes, it's better. Person wey dey laugh, e better pass person wey dey cry. If you know say you don dey inside marriage, you don dey chop amala and pepper soup, instead of you to dey there dey bear, dey accumulate all these things, because you dey bear am, dey bear am, everything dey stuck into your body, dey dey inside your body, you no dey pour the heart. Then one day they go come burst by their self. And when they burst by their self, na be the decision wey you dey see say dem dey come take, say dem kpeme their self, dem kpeme their wife. Because if you no accumulate all these things inside your heart, e no fit come burst by itself that you come take this kind of decision. So e better you just pour it out, they laugh you. They say the problem said is the problem half solved. Like that man wey say him wife throway am for outside wey dey UK, when he carry Ghana must go come out. I believe that man is okay now. Supposing that man no voice out, he no make that short video wey he make, maybe for don sleep, he no go wake up. Because the man say him mind no dey settle, that anytime he dey come from work, if he reach house, him heart go dey beat. Now when he don comot for the house, him mind dey settle now. So you see say supposing that man no make that short video, maybe for your sleep, you no go wake up. Man kpeme him wife, yeah, because of this one, because of that. No matter what, don't even take that decision. Don't even let that be your last option. Because so many people wey don take that decision now, they are 6 feet. Their children are suffering. Who will take care of their children? Nobody. Now these children, they are fatherless, they are motherless now. Just because of say something happened between husband and wife. Ever since, this man has been taking all these things, dey bear am, dey bear am. That's why e result to this. But nobody know. Before this man take this decision, you know say the thing e don too accumulate. That's why you don't need to gather all these things, pour it out, so that you will be free. Your heart will be free. You just because of property say you no go comot for there, na there you wan stay put. You no fit leave this house for this woman, you no fit leave this house for this man. You must drag the house, you must drag the property. You no fit go rent house for outside when you are not happy. The most important thing in life is your happiness. First of all, make yourself happy before you think of other things. So please, if you watch this video, just drop your comment there so that other people, because this thing is becoming too much, so that other couples in Europe, in America, especially in America, may they learn from these people's story that taking this decision is not the best option. If you reach heaven, wetin you wan go tell Baba God? Say your wife do this, he cheat on you, the children no be your own, na you kpeme your wife, you kpeme yourself. I know it's hot, but there are other ways you can handle this kind of situation. Pray for you listening to the sound of my voice, that Almighty God will guide and protect you, that you will not labor in vain, and nobody will turn your wife against you, and nobody will turn your husband against you, in Jesus' name. Amen. Please, I beg you, if you watch this video, share this video to all your social media. Please don't be stingy with this video. Thank you so much for watching. We are not just here to talk talk. We are here to say a story that will change life, that will touch life, that will change situation of things. If you are sharing our video, you are saving soul. Share this video today to save a soul. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you. True Dreams, Bright Life with Lady T. See you on our next video. Ciao, ciao. There is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams.